Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Portal Dimensi dan tentunya masih bersama saya Kang Slamet di sini. Kali ini Kang Slamet akan membawakan kisah yang berjudul Perjanjian Ilmu Hitam. Cerita ini ditulis oleh Nur Humaira. Sebelum kita masuk ke ceritanya, buat kalian yang belum subscribe channel ini, tekan tombol subscribe-nya terlebih dahulu dan tekan tombol notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan cerita terbaru dari Portal Dimensi. Gak usah berlama-lama lagi, langsung saja kita masuk ke ceritanya. Perjanjian Ilmu Hitam. Suasana ruang sakit kembali hening, hanya bunyi burung pagi yang bersaut-sautan dari luar. Zul masih tidak sadarkan diri. Arif terbaring dengan tubuh lemah, manakala Ustadz termenung sambil menatap cahaya matahari yang perlahan menembus masuk. Pertarungan malam tadi sudah berakhir, tapi jauh di sudut hati mereka masing-masing tahu perjalanan ini masih belum selesai. Tiba-tiba jari tangan Zoli yang terkulai di tepi katil bergerak sedikit. Bibirnya yang pucat bergetar perlahan, seakan-akan menyebut sesuatu, namun terlalu samar untuk dipahami. Arif yang melihat itu menegang, matanya membulat. Ustadz, Zul, dia... Ustadz segera menoleh, wajahnya kembali tegang, seolah-olah pertarungan yang disangka tamat baru saja membuka bab baru. Pagi itu suasana penjara masih berat. Rutin harian tetap berjalan walau agak terhenti seketika akibat kejadian malam tadi. Warden-warden seperti biasa membawa dulang makanan menyusuri lorong sel satu persatu. Surah Yasin masih diperdengarkan melalui corong pembesar suara, mengalun sayup menembusi dinding-dinding batu. Namun langkah seorang warden tiba-tiba terhenti di hadapan sel Zul dan Arif. Matanya membesar, wajahnya pucat pasi. Ya Allah, apa nih? Di dalam sel itu, keadaan bersepa seolah ada yang memecah masuk. Tilam terbalik, cadar koyak. Malah ada tanda calar pandang pada dinding. Lebih mengejutkan, di salah satu sisi dinding sel Zul, kelihatan tulisan darah berbentuk lambang pelik. Mirip ritual, aura dingin menyusup keluar dari balik jeruji. Warden tersebut dengan segera walkie-talkie ke warden yang ada di ruang sakit dengan nada cuak. Unit rondaan, lapor segera, ada yang aneh di sel nomor 9. Warden itu segera bergegas ke arah sel Zul dan Arif, wajahnya tegang. Beberapa warden lain yang mendengar laporan turut berpaling, berlari bersama. Sesampainya di sel Zul dan Arif, mereka semua terdiam. Napas mereka terhenti seketika melihat lambang darah itu. Suasana makin ngeri. Ya Allah, macam mana boleh jadi macam ini? Ustadz yang berada di ruang sakit segera dipanggil dengan langkah perlahan. Dia masuk ke blok sel, wajahnya tegang, pandangannya terus melekat pada lambang berdarah itu. Subhanallah. Seorang warden memberanikan diri bertanya pada salah seorang banduan di sel bersebelahan. Oi kau ada apa-apa semalam? Banduan itu terdiam sejenak, wajahnya pucat. Akhirnya dia membuka suara perlahan. Aku nampak ada satu bayangan hitam besar. Dia tembus jeruji besi itu, masuk dalam sel Zul dengan Arif. Semua warden berpandangan, bulu roma merembang. Banduan itu menyambut. Sepanjang malam aku dengar jeritan dari dalam sel mereka. Tapi aku takut nak teguh. Suara itu bukan suara manusia biasa. Warden-warden menelan liur, ada yang menggenggam tasbih kecil di poket. Ustadz menarik nafas panjang lalu memberi arahan. Cepat ambilkan satu baldi air. Bawa juga beberapa helai kain putih. Tanpa melengah, seorang warden berlari ke bilik simpanan. Tidak lama kemudian dia kembali dengan satu baldi berisi air dan gulungan kain. Ustadz duduk bersila di hadapan baldi itu. Bibirnya bergerak perlahan membaca potongan ayat-ayat suci
Air di dalam baldi beriak tenang, seolah-olah menyerap doa yang dibaca. Selepas beberapa menit Ustadz berhenti. Wajahnya masih tegang. Dia mengangkat kepalanya dan memandang warden-warden yang masih tercegat. Sudah, air ini suci. Gunakan kain untuk bersihkan dinding tuh. Namun tiada seorang pun yang bergerak. Mereka berpandangan sesama sendiri, jelas ketakutan. Ustadz mengerutkan dahi, lalu meninggikan suara. Lah, tercegat apa lagi? Masuklah bersihkan. Korang bila bab seragakan banduan, rotan banduan, berani macam Samseng. Tapi bila bab macam ni, semua kecut purut. Tak malu ke? Warden-warden itu tersentak. Ada yang menunduk, ada yang menarik nafas panjang, coba menenangkan diri. Akhirnya dua orang memberanikan diri. Mereka mencelup kain ke dalam baldi, lalu perlahan-lahan melangkah masuk ke sel-sul. Setiap sentuhan kain pada lambang berdarah itu menimbulkan kesan dingin yang meresap ke tulang. Mereka terpaksa menahan rasa loya karena bau hanyir menusuk hidung. Namun perlahan-lahan lambang ritual itu mulai pudar, lenyap bersama setiap usapan doa yang dibacakan Ustadz dari luar sel. Tapi sebelum sempat selesai sepenuhnya, warden-warden terhenti. Ada satu sudut dinding yang masih berlumuran darah pekat, seolah menolak untuk dibersihkan. Aura dingin terasa lebih kuat di kawasan itu, membuatkan bulu roma meremang dan langkah mereka tersekat. Ustadz menarik nafas panjang, matanya terpejam menatap kawasan itu. Belum selesai sepenuhnya. Kalian kedua bersedia? Ini belum berakhir. Esok kita akan tahu apa lagi yang tersisa. Suasana hening seketika. Hanya suara titisan air dari kain basah terdengar. Warden-warden menatap satu sama lain, rasa takut bercampur tanggung jawab. Arif yang masih lagi terduduk dan menyandar di katil dalam keadaan lemah, menggagahkan dirinya untuk berdiri walaupun dadanya masih terasa sesak akibat pertarungan sengit malam tadi. Nafasnya tidak teratur, tapi dia tetap memaksa tubuhnya bangkit perlahan-lahan. Dia menoleh ke arah warden yang menjaga ruang sakit. Dengan suara sedikit serak tetapi coba diselingi nada gurauan. Tuan, saya nak minta izin nak membersihkan badan saya, sekaligus nak minta segelas air putih dan sedikit makanan untuk saya alas perut. Saya lapar lah Tuan, gara-gara semalam dan macam WWE. Kata-kata itu membuatkan warden tersebut terdiam seketika, sebelum bibirnya terukir senyum kecil. Gurauan Arif yang spontan sedikit banyak mencairkan ketegangan yang menyelubungi ruang itu sejak semalam. Tanpa berlengah, warden itu mencapai walkie-talkie di sisi pinggangnya dan memberi arahan. Unit 2, dengar. Malik, kau tolong hantarkan Arif ke tandas. Dia nak bersihkan diri. Fauzi, kau pergi cari warden Hanif. Ambilkan segelas air putih dengan makanan untuk Arif. Dan jangan lupa, bawa sekali untuk Ustadz. Bunyi sautan dari walkie-talkie terdengar jelas, tanda arahan diterima. Arif menghela nafas lega lalu mengangguk kecil. Terima kasih Tuan. Matanya melihat berat tetapi ada sedikit sinar ketabahan. Beberapa menit kemudian, Malik muncul di pintu ruang sakit. Tubuhnya sasah, wajahnya serius tapi tenang. Dia segera melangkah ke arah katil Arif. Arif, kau boleh bangun. Perlahan-lahan aja. Aku sokong kau. Arif coba ketawa kecil walaupun suaranya tersekat. Boleh. Janji jangan biar aku jatuh macam budak baru belajar jalan. Malah hanya menggeleng. Senyum nipis terlukis di wajahnya. Dia menyokong tubuh Arif, membantu langkah demi langkah menuju ke tandas yang berada di ujung ruang. Setiap langkah terasa berat bagi Arif, seolah-olah seluruh sendinya menjerit kesakitan. Namun dalam hati dia tahu, saat dia berjaya membersihkan diri, seakan satu beban besar bakal terangkat.
Arif selesai membersihkan diri. Dia memandang cermin tanda seketika. Wajahnya pucat. Mata sedikit memerah, namun dia lega dapat membasuh segala peluh dan darah kering yang melekat sejak semalam tadi. Nafasnya masih tidak teratur, tetapi sekurang-kurangnya tubuhnya terasa lebih ringan. Di luar, Warden Malik yang masih menunggu bersandar pada dinding. Dia mengeluh perlahan, namun tiba-tiba telinganya menangkap satu bunyi halus, seperti suara seseorang berdehem. Malik spontan berpaling, degup jantungnya bertambah kencang bila matanya menangkap sesuatu di ujung koridor kecil itu. Kepulan asap hitam berlegar perlahan sebelum semakin memekat dan membentuk sosok tubuh samar-samar. Wajah Malik mulai pucat. Nafasnya tercekat, tubuhnya kaku, bagi dipaku pada lantai. Dalam hatinya sempat terlintas, Itu macam Warden Rahman. Keringat dingin mulai mengalir di pelipisnya. Suasana tandas yang sudah suram bertambah seram dengan kehadiran bayangan itu. Arif, kau sudah ke? Suara Malik kedengaran serak. Coba berpura-pura tenang walaupun jelas getarannya. Dari dalam tandas Arif menjawab perlahan, "Ya Tuhan, sekejap saya keluar." Malik menggenggam walkie-talkie di pinggangnya. Namun jarinya tidak mampu menekan butang. Matanya masih tertancap pada susuk hitam yang berdiri tidak jauh darinya. Kian lama makin jelas bentuk wajahnya. Samar tetapi benar-benar mirip Rahman. Arif membuka pintu tandas perlahan. Masih kelihatan lemah tetapi wajahnya sedikit segar. "Tuan, saya sudah siap," katanya sambil mengelap tangannya dengan tuala kecil. Malik yang masih kaku menelan liur cepat-cepat mengalihkan pandangan ke arah Arif. Saat itu kepulan asap hitam yang menyerupai susuk Warden Rahman tiba-tiba hilang begitu saja. Seolah-olah ditelan udara hanya bau aneh seperti besi berkarat yang tertinggal di ruangan sempit itu. Baguslah kalau kau udah siap." Suara Malik sedikit bergetar tetapi coba disembunyikan dengan senyuman tipis. Dia berpaling cepat, memberi isyarat agar Arif segera mengikutinya kembali ke ruang sakit. Arif memandang sekilas ke wajah Malik yang nampak pucat. "Tuan oke? Macam lain je muka tuan ni." Tak ada apa-apa. Dah, jom cepat. Ustaz mesti tengah tunggu." Langkah Malik sedikit laju daripada biasa. Arif hanya mengangguk walaupun dalam hatinya timbul tanda tanya ada sesuatu yang tak kena. Tapi dia memilih untuk berdiam. Sesampainya mereka di ruang sakit, tiba-tiba Warden Malik berhenti langkah. Wajahnya menegang, urat di lehernya timbul. Dadaku panas. Jeritanya memecah ruang. Malik terjulupuk jatuh ke lantai, berguling menahan kesakitan. Kedua-dua tangannya menekan dada seperti sedang terbakar dari dalam. Arif dan Ustadz yang terkejut segera meluruh. Arif walaupun masih lemah pantas memberi arahan. "Malik, cepat meniarap, ikut aku." Dengan susah payah Malik menggiring, lalu meniarap. Arif meletakkan tapak tangannya ke belakang badan Malik. Terasa seolah-olah ada tekanan berat menolak tapak tangannya. Nafas Arif mulai laju, tetapi dia tahan. "Ustadz, pegang kepala dia." Ustadz segera duduk di sisi, memegang kepala Malik dengan kedua tangannya. Wajah Ustadz tegang, tetapi mulutnya terus melantunkan ayat-ayat suci. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Arif pula menekan belakang Malik sambil membaca ayat kursi perlahan tetapi tegas. Tangannya menolak kuat seakan menolak angin berat yang menolak balik dari tubuh Malik. Tubuh Malik bergetar, mulutnya terengah-engah seakan ingin menjerit. Tetapi suaranya tersekat di kerongkongan. Ustadz tiba-tiba menggerakkan tangannya ke depan, seolah-olah menarik sesuatu keluar dari dada Malik. Mata Malik terbeliak, jeritannya makin nyaring. "Cepat,
bawa segelas air atas meja tuh. Jerit Arif pada seorang warden yang sedang terpaku ketakutan. Warden itu tersentak segera mencapai segelas air di atas meja dan menyerahkannya dengan tangan tergetar. Arif mengambil gelas itu, membaca beberapa potong ayat Turkiah sambil menutup mata. Kemudian dia menuang sedikit air ke telapak tangannya. Malik, pusing menghadap aku, cepat. Dengan susah payah Malik berpaling, matanya merah berair. Nafasnya tercungap-cungap. Arif mendekat, lalu dengan tegas merejis dada Malik dengan air dari tapak tangannya. Bismillah, Allahu Akbar. Rejisan itu seperti bara air api. Malik menjerit kuat, tubuhnya melentik ke belakang. Namun sejurus selepas itu, jeritannya berangsur lemah, nafasnya teratur sedikit. Wajahnya berubah dari tegang menjadi longgar. Dia terbaring keletihan, matanya terpejam dan perlahan-lahan berbisik. Macam ada sesuatu terlepas dari dadaku. Ustadz dan Arif berpandangan. Wajah mereka serius. Suasana ruang sakit kembali sunyi, hanya kedengaran nafas berat Malik yang mulai stabil. Warden Malik menolak dirinya perlahan untuk bersandar di meja. Nafasnya masih berat, wajahnya pucat tetapi matanya memandang tepat ke arah Arif dan Ustadz. Dengan suara yang bergetar, dia bersuara. Tadi masa aku tunggu Arif keluar dari tandas, saya ternampak kepulan asap. Mula-mula saya ingatkan permainan mata, tapi lama-kelamaan asap itu berubah sama-sama seperti... Malik terdiam seketika. Matanya kemudian bergerak perlahan ke arah Zul yang sedang duduk di sudut bilik. Nafas Malik tersekat, bibirnya bergetar menahan sesuatu. Warden Rahman. Kata-kata itu keluar dari dalam nada berbisik, namun cukup jelas untuk membuat seluruh ruang sakit menjadi kaku. Semua yang ada di dalam bilik itu spontan beristighfar. Ada yang menekuk mulut menahan rasa ngeri. Ustadz segera merapatkan diri, wajahnya tegang tetapi tenang. Arif pula mencapai gelas berisi air di sisinya, membaca beberapa potong ayat suci dengan suara perlahan tetapi tegas. Setelah selesai, dia menyerahkan air itu pada Malik. Tuan minum air nih, biar pulih semangat Tuan. Selawat dulu sebelum minum. Dengan tangan yang masih tergetar, Malik mengangguk perlahan, bibirnya bergerak menyebut selawat. Lalu dia meneguk air itu seteguk demi seteguk. Sejurus air itu mengalir ke kerongkongannya. Wajah Malik yang tadinya tegang mulai berubah sedikit tenang. Nafasnya kembali teratur, peluh dingin di dahinya mengering perlahan. Dia menutup mata seketika, seolah-olah sedang menarik kembali semangat yang hilang. Alhamdulillah. Ustadz mengusap bahu Malik tersenyum tipis walau jelas ria wajahnya masih gusar. Sabar. Jangan biarkan perasaan takut itu menguasai. Ingat, syaitan hanya kuat bila kita lemah. Tuan, sekarang yang penting Tuan tenangkan diri. Benda itu mungkin belum selesai, tapi sekurang-kurangnya Tuan masih kuat melawan. Malik mengangguk perlahan, pandangannya kosong ke arah lantai. Wajahnya masih pucat tetapi tidak lagi selemah tadi. Dia hanya mampu bersandar, menghela nafas berat. Namun suasana ruang sakit itu tetap dingin. Semua warden yang ada masih terdiam, seakan-akan kata-kata Warden Rahman tadi masih bergema di telinga mereka. Malik, kau pergi rehat dulu. Kau masih lemah. Biar orang lain ganti tempat kau di sini. Malik yang masih pucat hanya mampu mengangguk perlahan. Nafasnya terasa berat, namun dia akur. Perlahan-lahan dia bangun, memberi hormat kecil sebelum melangkah keluar dari ruang sakit. Wajahnya jelas letih, seakan baru melalui pertempuran yang tak terlihat oleh mata kasar. Tidak lama selepas itu,
Pintu besi diketuk perlahan. Seorang warden melangkah masuk. Fauzi membawa dulang berisi makanan dan segelas air. Wajahnya serius tetapi jelas coba berlagak tenang. Tuan, ini sarapannya diminta, katanya sambil meletakkan dulang di meja. Ustadz mengangguk kecil sementara Arif coba mengukir senyuman walaupun tubuhnya masih lemah. Terima kasih Fauzi. Mereka berdua duduk menikmati sarapan dengan sederhana. Arif perlahan-lahan menyuap. Sesekali termenung, nafasnya masih belum stabil. Namun setiap suapan terasa seperti memberi sedikit tenaga baru. Ustadz juga makan dengan tenang, penuh kesyukuran. Di katil sebelah Zul masih terbujur, sesekali jarinya bergerak kecil. Kemudian kembali kaku, nafasnya pendek-pendek seakan tubuhnya menanggung sesuatu yang berat dan menyakitkan. Selesai sarapan, Arif dan Ustadz bangkit menuju ke bilik kecil di ruang sakit untuk berwudu. Mereka kembali lalu membentang sejadah. Kedua-duanya duduk berzikir dan berwirid, menenangkan hati dengan kalimat Allah. Namun saat mereka semakin larut dalam zikir, tiba-tiba satu bayangan muncul di alam kesedaran mereka. Mereka melihat Zul berdiri di sebuah tempat yang asing. Seluruh tubuhnya dililit duri tajam, menusuk kulitnya hingga berdarah. Wajah Zul tampak sayu, matanya merenung penuh harap, meminta pertolongan. Zul, Arif coba panggil, tetapi suaranya tersekat di kerongkong. Tiada bunyi yang keluar. Langkah Ustaz coba marah, tetapi kakinya seakan dipaku ke lantai. Mereka hanya mampu melihat. Tanpa daya, bayangan hitam pekat semakin mengelilingi Zul, seolah-olah hendak menelannya bulat-bulat. Tiba-tiba kedua-duanya tersentak, mata mereka terbuka serentak. Nafas terengah. Astagfirullah. Kenapa juga ke Arif? Iya Tuhan, saya nampak Zul. Mereka berdua terdiam. Tanpa sengaja mereka telah melalui jalan di bawah alam sadar, membuka hijab kepada sesuatu yang jauh lebih dalam daripada sekedar mimpi. Tak lama kemudian, azan zuhur berkumandang. Ustadz bangkit perlahan, menepuk bahu Arif sebagai isyarat untuk bangun bersama. Fauzi, kumpulkan semua warden di dalam ruang sakit nih. Kita sholat jemaah dulu. Tak lama kemudian mereka berdiri sebaris. Sholat duhur ditunaikan dengan Ustadz sebagai imam. Suaranya tenang namun menusuk jiwa. Selesai salam, Ustadz menoleh lalu memberi takziah ringkas. Saudara-saudara, jangan pernah kita lupa, apapun yang berlaku di sini hanyalah dengan izin Allah. Setiap ketakutan, setiap gangguan, setiap ujian, semuanya datang untuk menguji sejauh mana kita bertahap pada tali agamanya. Jangan goyah, perbanyakkan istighfar. Jangan biar hati kosong, karena syaitan hanya berani pada hati yang lalai. Suasana ruang sakit menjadi hening. Setiap kata-kata Ustadz seperti menembusi dada mereka yang mendengar. Setelah ceramah selesai, warden kembali kepada tugas masing-masing. Arif yang masih letih berbaring sebentar di katil ruang sakit. Tak lama kemudian dia tertidur. Dalam tidurnya, Arif melihat Zul masih terlilit duri hitam. Kemudian sel Zul terbayang, penuh dengan cap tangan, lambang ritual dilukis dengan darah, peniti yang pernah dimuntahkan Zul, dan terakhir, garam kasar serta biji lada hitam bertaburan di lantai. Mata Arif kemudian tertumpu pada satu cahaya yang tertera di dinding. Sepotong doa ruqyah terpancar jelas, doa yang pernah dia lafaz sewaktu menuntut ilmu ruqyah Islam dulu. Allahumma rabban nasi, adhibil ba'sya wasfi, anta syafi la shifa'a illa shifa'uka, shifa'an la yukhadiru syaqoman. Yang artinya, ya Allah Tuhan manusia, hilangkanlah penyakit, sembuhkanlah Engkau Maha Penyembuh.
Tiada kesembuhan melainkan kesembuhanmu, yaitu kesembuhannya tidak meninggalkan rasa sakit. Arif tersental lalu bangun, tubuhnya basah dengan peluh. Nafasnya laju, mulutnya tak henti-henti beristighfar. Beliau segera menceritakan mimpi itu pada Ustadz. Ustadz mengangguk perlahan, wajahnya serius namun tenang. Itu petunjuk Arif. Allah tunjukkan jalannya. Dengan suara yang lembut tapi tegas, Ustadz berpaling pada Fauzi. Fauzi, tolong ambilkan segenggam garam kasar dan sedikit ladi hitam. Letakkan dalam pinggan. Cepat. Warden Fauzi segera bergerak. Setelah membawa barang yang diperintahkan, Ustadz mengajak semua yang ada di ruang sakit untuk sholat asar bersama. Petang bakal digantikan dengan maghrib yang bakal menjelma. Arif duduk di sisi Zul, tangannya mengusap dada sahabatnya perlahan. Setiap usapan diiringi zikir dan kalimat Allah yang menenangkan. Ustadz hanya memperhati dengan sayu. Sebagai seorang teman, dia paham Arif tak pernah tinggalkan Zul, walau dalam keadaan sesulit ini. Maghrib yang tiba, sayup-sayup suara azan berkumandang dari surau penjara. Merayap ke setiap sudut blok yang sunyi, Ustadz yang sejak tadi masih duduk di sejadah segera memanggil semua warden dan juga Arif untuk menunaikan sholat berjamaah. Mereka berwudu, membentang sejadah lalu berdiri rapat sebaris. Suara bacaan Ustadz sebagai imam bergema, tenang namun penuh penghayatan. Setiap takbir dan bacaan menenangkan hati mereka yang resah sejak kebelakangan ini. Namun ketika rakaat kedua, tiba-tiba terdengar suara Zul mengerang kesakitan di katilnya. Suara itu dalam, berat, seolah-olah ada sesuatu yang meronta di dalam tubuhnya. Beberapa warden saling berpandangan, resah, namun mereka tetap berusaha meneruskan sholat, menahan hati agar tidak goyah. Sampai pada sujud terakhir, suasana makin menegangkan. Salah seorang warden yang sholat di saf belakang merasakan sesuatu. Seolah-olah ada bayangan berjalan perlahan mengelilingi mereka. Bunyi langkah berat kedengaran walaupun tiada siapa yang bergerak. Ketika dia bangun untuk duduk di tahiyat akhir, pandangannya tetap berhadapan dengan Zul. Zul yang tadi terbaring kini duduk di ujung katil. Wajahnya pucat tetapi matanya menyala merah. Senyuman sinis terukir dan suaranya keluar garau, bercampur dengan ketawa mengejek. Sholat pun kau tak khusyuk. Macam mana Tuhan nak terima ibadah kau? Warden itu kaku, tubuhnya menggigil. Peluh dingin membasahi tengkuknya. Dia mau alihkan pandangan, tapi matanya seolah terkunci menatap wajah Zul yang penuh dengan bayangan hitam. Kenapa diam? Kota-kota. Suara Zul terus mengilai, menyusup ke telinga semua yang sedang duduk dalam tahiyat akhir. Ustaz yang masih jadi imam coba menenangkan saf dengan suara bacaan tahiyatnya yang jelas dan tegas. Walau dalam keadaan terganggu, beliau tetap menutup sholat dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suara salam Ustadz seperti membelah kegelapan tuh. Sebaik salam selesai, beberapa warden segera beristighfar menundukkan wajah dengan nafas laju. Zul masih duduk tegak, matanya menajam, namun tubuhnya bergoyang seperti ada yang menguasai penuh. Nafasnya memburu, dadanya turun naik laju. Arif bangkit menghampiri Zul dengan penuh keberanian walaupun tubuhnya sendiri masih lemah. Ustadz menahan tangannya sebentar, memandang dengan tenang. Arif, jangan buru-buru. Gangguan ini sedang menguji kita semua. Arif hanya mengangguk, tetapi matanya tetap bertumpu pada Zul yang kini ketawa kecil sambil menunduk. Arif duduk kembali ke sejadahnya, sambil mulutnya terkumat kamit membaca doa. Warden yang lain semua berundur perlahan-lahan ke belakang. Ada yang menunduk sambil beristighfar, ada pula yang menggenggam erat tasbih di tangan. Ustadz mengambil pinggan tadi yang berisi garam kasar dan lada hitam. Dengan suara yang tenang namun bergetar dengan kekuatan,
Beliau membacakan Al-Fatihah 3 Qul dan ayat kursi. Setiap kalimat bergema seakan menyayat udara di ruang sakit itu. Setelah selesai, Ustadz menggenggam sedikit garam kasar lalu melontarkannya ke Rasul. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Seketika tubuh Zul terpelanting ke belakang, terhentak ke katil. Tubuhnya menggelepar kuat seperti ikannya dicampak ke daratan. Mulutnya mengeluarkan bunyi erangan bercampur jeritan yang sukar dipahami. Arif dengan wajah penuh tekad pantas mengambil sebiji lada hitam dari pinggan. Dengan langkah lemah tetapi teguh, dia meluruh ke arah Zul, lalu menekan lada hitam itu ke ibu jari kaki Zul. Zul menjerit, suaranya bercampur dua nada. Suaranya sendiri dan suara lainnya lebih garau, mengerikan. Arif terus membaca doa ruqyah yang dilihatnya di dalam mimpi. Suaranya bergetar namun penuh keyakinan, berdoa dan tawakal pada kehendak Allah. Ustadz pula bangkit, menggenggam sisa garam kasar lalu menaburkannya ke setiap sudut ruang sakit. Garam itu seolah-olah bercahaya di bawah lampu Kalimantan, menjadi perantara sebagai pendinding dari segala gangguan. Setelah siap membuat pendinding, Ustadz Bingkas bangun, lalu duduk tepat di hadapan Zul. Wajahnya serius, matanya tajam menatap ke dalam mata Zul yang kini memerah bagi terbakar. Dengan tenang tapi tegas, Ustadz meletakkan tangan kanan di dahi Zul, lalu membaca ayat-ayat ruqyah dengan suara lantang. Zul menjerit lagi. Tubuhnya melambung, seperti ditarik sesuatu. Nafasnya tersangkut-sangkut dan bayangan hitam mulai berpusar keluar dari dadanya, berkebul seperti asap pekat yang coba melarikan diri. Dengan tenang tapi tegas, Ustadz meletakkan tangan kanannya di dahi Zul, lalu membaca ayat kursi dengan suara yang lantang. Zul menjerit, tubuhnya melambung ke kiri dan kanan seperti ditarik oleh sesuatu dari dalam. Nafasnya berat, berdesi seolah ular, dan matanya terbeliak merah. Bayangan hitam mulai berpusing keluar dari tubuh Zul, membentuk kepulan asap pekat. Semakin Ustadz membaca, semakin kuat jeritan Zul, dan semakin jelas wajah lain terbentuk dalam asap itu. Wajah bengis seorang lelaki tua, bermata merah menyala, dengan gigi tajam yang berderet. Kau ingat doa kau mampu usir aku? Dia milik aku. Suara garau bergema dari bayangan itu, membuat Warden yang menyaksikan semua ini kecut perut. Ada yang spontan memejam mata, ada yang jatuh terduduk sambil menggigil. Arif tak mau berundur. Dia terus menekan ibu jari Zul dengan lada hitam sambil mengulang doa ruqyah itu berulang-ulang. Meski suaranya bergetar, tiap kalimat keluar Zul meraung semakin kuat. Ustadz kemudian menjerit. Suaranya masuk udara. Keluarlah engkau wahai makhluk terkutuk. Tiada tempat bagimu di tubuh hamba Allah nih. Tiba-tiba tubuh Zul melenting ke atas, matanya terpejam rapat. Mulutnya terbuka luas. Dari dalam kerongkongannya keluar suara lolongan panjang bercampur tangisan. Asap hitam meletus keluar dari dadanya, berpusar ke udara lalu menjerit marah. Lampu ruang sakit berkelip-kelip, hampir padam, suasana jadi kacau. Darah makin dingin hingga nafas mereka keluar seperti asap. Ustadz segera menabur garam kasar ke arah kepulan hitam itu sambil membaca surat Al-Hasyr, ayat terakhir. Arif pula terus menguatkan bacaannya, meskipun air mata mengalir tanpa disedari. Akhirnya dengan sekali lontaran garam terakhir, kepulan hitam itu terhentak ke siling, lalu terpecah menjadi percikan api kecil sebelum melenyap dalam sekejap mata. Suasana menjadi senyap, lampu kembali stabil. Tubuh Zul terhempas ke katil, tak lagi menggelepar, nafasnya tenang. Meski wajahnya masih pucat, perlahan-lahan kelopak matanya terbuka sedikit. Arif, Ustadz, sakit hilang. Arif
segera menggenggam tangannya, menahan sebab Ustadz mengusap bulu Zul. Wajahnya penuh rasa syukur. Alhamdulillah, Allah Maha Kuasa. Ingat Zul, ini baru permulaan. Kau mesti kuat. Warden lain yang tadinya kaku kini malah beristighfar beramai-ramai. Ada yang menangis karena tidak sanggup menahan tekanan suasana tadi. Ustadz menoleh pada semua yang hadir dengan suara tegas tapi lembut. Beliau berkata, jangan pernah lega. Ini bukan sekedar gangguan, tapi satu perjanjian hitam. Kita harus patahkan ikatannya sampai ke akar. Zul terlalu lemah sehingga sukar untuk dia bangun dan duduk di katil. Arif walaupun penat tetap membantu Zul untuk duduk dan menyandarkan tubuhnya ke kepala katil. Nafas Zul masih tersengal-sengal, matanya sayu namun ada sinar kelegaan setelah melalui saat perih tadi. Ustadz dan Arif duduk berhadapan dengan Zul, sementara beberapa warden lain masih berdiri di belakang, memerhati dengan penuh khusyuk. Suasana masih berat tetapi jauh lebih tenang berbanding sebelumnya. Dengan lembut tetapi tegas Ustadz menyoal, Zul, kamu kata kamu udah buang ilmu nih, tapi dia masih juga datang mengganggu. Boleh Ustadz tahu macam mana cara kau membuang ilmu itu? Zul menghela nafas panjang, suara serak dan tersekat-sekat ketika dia mulai menceritakan. Saya pergi ke rumah Bomoh tuh. Saya beritahu dia yang saya dah tak nak ilmu ini lagi. Sebab makin hari ilmu ini macam nak nyawa. Saya dah tak sanggup. Ustaz. Setiap bulan purnama saya harus berikan dia makanan darah. Pada mulanya saya kasih darah ayam hitam, tapi dia nak lebih. Jadi saya kasih titisan darah saya sendiri. Masih juga dia nak lebih. Sampai saya bermimpi yang saya perlu kasih nyawa orang. Lepas tuh Bomoh tuh suruh saya baring. Dia tekan dada saya kuat-kuat. Katanya dia dah buang. Sakit Ustaz, sangat sakit. Tapi selepas beberapa hari saya mulai rasa lain. Macam tak boleh kawal marah. Setiap kali saya marah mesti rasa macam nak membunuh. Zul, itu bukan buang namanya. Bomoh tu mempermainkan kamu. Dia bukan membuang, tetapi menambah lagi jin dalam tubuh kamu. Macam inilah Ustaz. Apa kata kita mandikan Zul, biar semangat dia pulih dan buang sisa-sisa energi negatif yang ada dalam tubuh dia. Betul kata Arif. Tapi sebelum mandi, kamu mesti memutuskan ikrar perjanjian dengan jin ini. Boleh tak Zul? Zul yang lemah hanya mampu mengangguk kecil, tanda setuju. Ustadz menyuruh Zul duduk bersila, kemudian meletakkan tangan kanannya di dada. Suaranya lembut tapi penuh ketegasan. Zul, awak kena lakukan dengan penuh keyakinan dan bersungguh-sungguh. Serahkan diri awak pada Allah. Semoga perjanjian ini putus serta-merta. Zul mengangguk sekali lagi lalu menutup mata. Ustadz memulakan lafaz dan Zul mengikutinya satu persatu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan ini saya Muhammad Zulkhairi bin Jamil memutuskan segala ikatan janji serta merta. Segala ilmu hitam yang saya pelajari. Ustadz meletakkan tangannya di atas bahu Zul lalu menutup dengan doa.
Alhamdulillah. Semoga Allah memberikan kesehatan yang sempurna untuk kamu, Zul. Jangan ulangi lagi. Berserah hanya kepada Allah. Warden yang menyaksikan suasana itu mengangguk perlahan. Ada yang mengalirkan air mata tanpa sadar. Azan Isya bergema, menggetarkan segenap ruang penjara. Ustadz mengajak semua warden serta Arif menunaikan sholat berjamaah sekali lagi. Kali ini dengan penuh rasa syukur karena Zul sudah berani memutuskan ikatan perjanjian hitamnya. Selesai salam, Ustadz duduk sejenak sambil menada tangan, memanjatkan doa agar Allah melindungi mereka semua daripada gangguan makhluk halus. Wajah tiap yang hadir kelihatan letih, tetapi masih ada ketakutan yang lahir dari ketenangan doa tadi. Ustadz kemudian bangun perlahan, memandang Zul yang masih terbaring lemah di katil. Sekarang kita teruskan, Zul. Malam ini juga kita mandikan kamu, biar bersih tubuh dan jiwa. Insya Allah sisa-sisa ikatan itu terputus penuhnya. Arif membantu Zul untuk bangun. Dua orang warden menyiapkan baldi besar berisi air yang telah dibacakan ruqyah, dicampur dengan garam kasar dan beberapa helai daun bidara yang ditumpuk ringan. Bau segar daun bidara itu bercampur dengan suasana lembab penjara, menghadirkan nuansa aneh tetapi menenangkan. Mereka membawa Zul ke bilik mandi khas di blok 2. Lampu berkelip sama, dan udara malam terasa lebih dingin dari biasa. Seakan-akan ada mata yang memerhati dari setiap penjuru. Arif menggenggam erat bahu Zul, berbisik. Bertenang, Zul. Semua ini demi kebaikan kau. Ustadz berdiri di hadapan membaca ayat-ayat ruqyah. Suaranya bergema di ruang bilik mandi itu, membawa getaran yang menusuk ke dalam hati. Air ruqyah dituangkan ke tubuh Zul. Pada awalnya dia hanya menggigil kecil, namun tiba-tiba tubuhnya menegang. Matanya terbelia, wajahnya berubah garang. Suara garau menyusup keluar dari ronggongannya. Aku takkan keluar. Dia milik aku. Air terus disiramkan. Zul menjerit, tubuhnya meronta seakan terbakar. Daun bidara yang menyentuh kulitnya meninggalkan bekas merah, dan ceritanya semakin kuat. Warden di belakang hampir tergamam, tetapi Ustaz segera menguatkan bacaan. Arif dengan penuh keberanian menekankan kedua tangannya pada bahu Zul agar tidak meronta terlalu kuat. Zul, lawan. Ingat janjiku tadi. Serah diri pada Allah. Air terakhir yang dituangkan bercampur dengan garam kasar. Tubuh Zul menggelepar hebat, seakan-akan sesuatu di dalamnya coba melawan keluar. Lampu bilik mandi tiba-tiba berkelip lebih deras, seolah-olah hampir padam. Ketika bacaan Ustadz sampai pada ujung ayat kursi, Zul menjerit panjang kemudian terkulai lemah. Suasana menjadi senyap, hanya bunyi titisan air yang bergema di lantai. Zul terbaring dalam keadaan tenang, wajahnya tidak lagi tegang. Matanya tertutup rapat tetapi nafasnya kini teratur. Ustadz meletakkan tangan di dada Zul lalu berkata perlahan, Insya Allah selesai sudah. Jin itu tak mampu lagi bertapa karena janji telah diputuskan dan tubuh ini telah disucikan. Arif menghela napas panjang, manakala warden lain memandang dengan wajah bercampur lega dan takjub. Malam itu buat pertama kali sejak berminggu-minggu mereka merasa beban gelap sedikit terangkat dari penjara itu. Malam itu selepas dimandikan dengan air ruqyah, Zul dipakaikan pakaian bersih dan dibaringkan semula di ruang sakit. Wajahnya kelihatan jauh lebih tenang walaupun tubuhnya masih lemah. Ustadz menyuruh semua berehat, dan bilik kembali sunyi, hanya diterangi cahaya lampu malap. Tak lama kemudian Zul terlelap, namun tidurnya tak biasa. Dia mendapati dirinya berada di sebuah tempat asing, seakan padang luas yang gersang. Langitnya hitam pekat tanpa bintang. Angin kencang bertiup, membawa suara bisikan yang seram. Suara-suara yang dia kenal sejak sekian lama. Tiba-tiba muncul satu sosok tinggi besar bermata merah menyala. Dengan tubuh diselaputi asap hitam pekat, sosok itu menatapnya tajam.
Zul, kau janji dengan aku. Mana darah aku? Mana nyawa yang kau hutang? Zul melangkah ke belakang, tubuhnya menggigil, tetapi kali ini tidak seperti sebelum-sebelum ini. Dia terasa ada cahaya kecil menyala di dadanya. Cahaya itu semakin lama semakin kuat, membuat sosok hitam itu mendesis marah. Aku dah putuskan janji itu. Aku tak perlukan kau lagi. Pergi dari hidup aku. Dia teringat pesan Ustadz. Dengan penuh tenaga yang masih tersisa, Zul mengangkat tangan kanannya dan menekan dadanya. Bismillahirrahmanirrahim. Aku serahkan diri aku hanya pada Allah. Cahaya dari dadanya tiba-tiba memancar kuat, menyinari seluruh padang gersang itu. Sosok hitam itu menjerit kesakitan, asap tubuhnya berkecah sedikit demi sedikit. Aku tak akan biarkan kau tenang, Zul. Kau akan tetap. Belum sempat habis kata-katanya, cahaya itu meletup dan menelan sosok tersebut hingga lenyap bersama jeritan panjang. Padang gersang itu bergoncang, kemudian perlahan-lahan berubah. Langit hitam bertukar menjadi biru, angin menjadi tenang, dan Zul terduduk sambil menangis. Dia memandang ke arah jauh, dan terlihat bayangan seorang lelaki berjubah putih. Wajahnya kabur tapi penuh cahaya, seolah-olah tersenyum padanya. Alhamdulillah kau bebas. Suara itu bergema lembut lalu hilang bersama cahaya yang semakin pudar. Zul terjaga dari tidurnya dengan tubuh berpeluh, nafasnya terengah-engah. Namun kali ini tiada bisikan, tiada bayangan hitam, hanya rasa lapang yang belum pernah dia rasakan. Arif yang duduk di sisi segera menghampirinya. Zul, kau mimpi apa? Cukuplah, Arif. Aku rasa beban itu udah pergi. Allah dah selamatkan aku. Alhamdulillah. Semoga ini jadi titik mulai hidup baru kamu, Zul. Malam itu menjadi saksi bahwa Zul akhirnya bebas dari perjanjian hitam yang telah membelenggunya sekian lama. Pagi itu cahaya matahari menembus jeruji besi, menerangi ruang sakit yang sudah beberapa hari dipenuhi dengan ketakutan. Namun kali ini suasana terasa berbeza. Udara yang semalam berat kini terasa lapang. Zul bersandar lemah di katil. Wajahnya lebih tenang. Arif duduk di sisi, sementara Ustadz menutup mushaf kecil yang sejak subuh tadi tidak lepas dari tangannya. Salah seorang wardianya sejak awal diam-diam tiba-tiba bersuara pelan. Ustadz, malam tuh kami semua nampak jelas. Susuk itu wajahnya Wardian Rahman. Semua yang ada di ruang sakit menunduk. Masing-masing saling berpandangan, tetapi tiada siapa berani menyambung kata. Mereka semua tahu Rahmat sudah meninggal dunia lebih dari 15 tahun yang lalu. Ustadz mengangkat wajah, nadanya tenang tetapi penuh penegasan. Betul, Rahman memang sudah lama pergi. Apa yang kalian nampak itu hanyalah tipu daya jin. Mereka menyamar dengan rupa orang yang pernah kalian kenali. Lebih-lebih lagi yang sudah tiada, untuk menimbulkan rasa takut. Patutlah dari mula hati saya tak tenang. Saya tahu mustahil itu Rahman, tapi bayangan itu terlalu nyata. Kalau jin boleh menyerupai wajah orang yang sudah meninggal, kita memang tak boleh percaya dengan apa yang mata nampak. Kan Ustadz? Benar. Jangan mudah terpedaya. Iman dan zikir itu benteng sebenar. Ingat, syaitan hanya berani pada hati yang lalai. Semua ini berlaku sebab aku biarkan ilmu itu masuk dalam hidup aku. Kalau bukan karena Ustaz, Arif dan kalian semua, mungkin aku dah hanyut. Allah masih beri kau peluang, Zul. Jangan sia-siakan.
Kau mesti kuat. Jangan ulangi lagi kesilapan dulu. Alhamdulillah. Apa yang berlaku ini jadi pengajaran kita semua. Syaitan boleh menyamar dengan apa saja rupa, tapi mereka tak akan pernah mampu menandingi cahaya iman. Azan zuhur pun berkumandang dari sorot penjara. Semua warden bangkit berwudu, lalu berdiri sebaris menunaikan sholat berjamaah bersama Ustadz. Tiada lagi bisikan, tiada lagi bayangan hitam. Hanya ketenangan yang menemani setiap sujud mereka. Dan dalam hati masing-masing mereka tahu, Rahman yang mereka nampak hanyalah halaan jin untuk menakutkan mereka. Hakikatnya Rahman sudah lama pergi. Beberapa bulan pun berlalu. Suasana penjara kembali seperti biasa. Tiada lagi jeritan Zul di tengah malam. Tiada lagi jeritan Zul di tengah malam. Tiada lagi bayangan hitam yang mengekori di koridor. Dan tiada lagi kelibat yang menyerupai Warden Rahman. Zul kini kelihatan jauh lebih tenang. Tubuhnya masih lemah, tetapi senyumannya mulai kembali. Setiap kali masuk waktu sholat, dia akan meminta tolong Arif atau Warden lain untuk membawanya berwudu. Bibirnya tak lekang dengan zikir, seakan-akan takut jika hatinya kosong walau sekejap. Arif pula semakin matang. Kejadian itu menjadikan imannya lebih teguh. Dia sering bersama Ustadz belajar ruqyah, mendalami ilmu agama, dan membantu warden lain membina keyakinan diri. Sesekali dia akan termenung, mengingat kembali wajah Zul ketika dirantai duri dalam mimpi. Namun setiap kali itu juga dia beristighfar, percaya bahwa Allah sedang mengajarnya arti kekuatan. Para warden juga berubah. Mereka lebih rajin berjemaah, lebih banyak berzikir ketika meronda, dan tidak lagi lalai dengan duniawi. Peristiwa yang mereka alami bersama-sama bukan sekedar gangguan, tapi peringatan yang Allah turunkan. Dan Ustadz dengan senyumannya yang tenang sering berpesan, jangan takut dengan bayangan, jangan gentar dengan jin yang menyamar. Yang perlu kita takutkan hanya Allah. Selagi hati kita hidup dengan zikir, selagi itu mereka tak mampu menyentuh kita. Senja itu ketika azan maghrib berkumandang, semua warden termasuk Arif dan Zul berdiri sebaris di sorot penjara. Suasana hening, hanya suara imam yang mengalun syahdu. Tiada lagi bayangan, tiada lagi bisikan, hanya ketenangan yang menyelimuti setiap jiwa. Karena mereka kini tahu Rahman sudah lama pergi, dan yang tinggal hanyalah ujian untuk menguatkan iman. Sekian. Dan terima kasih buat Nur Humairah yang telah mengizinkan saya membawakan ceritanya. Apabila ada kesalahan atau kekurangan, Kang Selamat memohon maaf sebesar-besarnya. Dan akhir kata, Kang Selamat pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai berjumpa lagi.